Ya, selenga sibenaken kebaktinta i bas wari Minggu enda, sipesikap lebe pusuh ras ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami, Kam si ringan i bas Kerajaan Surga, ngadap kami erjimpuh man baNdu Tuhan i bas wari Minggu enda. Bapa, enggo kami pulung i rumahNdu si badia enda, sura-sura kami megiken kataNdu i bas wari si sendah. Kam si masu-masu kami kerina Tuhan, gelah kami ngasup ras ngangkai makekensa kataNdu i bas kegeluhen kami setep-tep wari. Man pertua kami liturgis i bas wari sendah Tuhan, Kam si meresa gegeh, bage pe kiniteken si paguh Tuhan, gelah ia ngasup kari peseh kataNdu alu kata kebenaren Tuhan. Bage pe man pandita kami Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, Kam si meresa gegeh Tuhan, bage pe pemeteh Tuhan, gelah kami kari banci ka ngangkai kai si peseh panditaNdu i bas wari sendah. Bage pe kami kerina Tuhan si ertugas, si ermomo, song leader, organis, bage pe operator Tuhan. Kamlah si masu-masusa kami kerina, gelah i bas si e tetap terpuji ras termulia gelarNdu saja Bapa. Kami enggo sikap kerina Tuhan, enda me toto kami alokenNdulah. Reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Salom. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, Minggu tanggal 13 September 2020. Sada, laporan kebaktian Minggu tanggal 6 September 2020. A, terem si pulung, kebaktian umum dilaki 91 kalak, diberu 154 kalak, KKR 32 kalak, ipersada kerina jumlahna 277 kalak. B, kolekte ntah pe persembahen. Kolekte kebaktian umum, kolekte ekstra, kolekte KKR, ipersada kerina jumlahna 3.131.000 rupiah. Dua, berita-berita. Minggu sendah, Minggu 13 September 2020, ilakoken sidang runggun si pelimaken, ibenaken pukul 11 WIB i gerejanta. Arah momo enda itenahken kami kerina peserta sidang, e me pertua, vikaris, pendeta, pertua diaken emeritus, GBKP, Runggun kilometer 4, lako reh i bas sidang enda. Si peduaken, berita ceda ate, enggo idilo Dibata senina turangta Pendeta Simon Sinupayung i bas wari Jumat 11 September 2020 i Rumah Sakit Evarina Etaham Berastagi, janah enggo ikuburken i bas Jumat 11 September 2020 i Kuta Salib, Tanah Karo. Berita Mamre, enggo ilakoken kebaktian pembubaran HUT Mamre pe-25 tahun pertandingen tenis meja i bas wari Sabtu, 5 September 2020, terem si pulung 31 kalak, kolektena 263.000 rupiah. Si barem momo man banta, selengkapna banci sibaca i bas WA PJJ-nta masing-masing. Turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka Anak Permata, e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai Permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan ras kita rende i arah Kitab Ende-endenta nomor 182, siendeken kari ayat si pemena. I bas gelar Dibata Bapa, si nempa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Jesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta si nidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh ndahi Tuhan. Amin. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. 2 Kronika 34 ayat 3a. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 338, bagin pemena saja. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda, turang ras senina. Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia, ras si debanna, jadi temanna mpekena-kena bangsana. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarna nehken sura-surana i doni enda. Genduari Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanen gereja. Anak permata e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata masu-masu ras engkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen, ibere Dibata kesempaten i bas paksa kinigudanna gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami, jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man Permata, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 59, siendeken kari si pemena ras si peduaken. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak singuda jadi nabi bage pe rasul. Jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak singuda i bas geluhen gerejanta? Paksa teneng sibengketi. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar nggeluh i bas pendilonNdu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja. La kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja, alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana, tapi melala rudang-rudang e melus erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngegaken anak kami, rudang-rudang gerejaNdu. Lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis guna ngaloken berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta. Nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persaber, janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosanta, jenari la kam iukumNa." Joel 2 ayat 13. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 194, siendeken bagin si pemena saja. Genduari sidengkehken enden pujin i bas vokal grup Permata Paskah nari. Jadi, senina ras turang, gundari seh me kita ku pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Masmur 119, ayat 9 seh 16, katana bagenda, "Kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen, e me alu ngikutken katandu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam. Ola pediat aku nilah i bas katandu nari. Undang-undangndu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man bandu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenndu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenndu. I bas ndalanken perentah-perentahndu meriah kuakap. Riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenndu kukusur-kusur i bas pusuhku. Kupegermetken pelajaren si iberekenndu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangndu. Katandu la kulupaken." Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si megikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen ni Tuhan Yesus, guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, ersimulih kami ngataken bujur man bandu. Erdandanken Tuhan, wari si mbaru iberekenndu man kami i bas paksa enda. E mbuktikenca keleng atendu tetap ialoken kami seh i bas wari enda pe. E maka meriah ukur kami dingen ngataken bujur kami, o Tuhan. Sebab tergejap man kami bahwa kepeken kami la pernah itadingkenndu, la pernah isirangkenndu, tapi tetap ipengasupndu, iarak-arakndu, terlebih Tuhan, banci denga kami guna ngaloken kebenaren katandu i bas paksa enda. O Bapa si ni Surga, tuhu-tuhu Tuhan, tedeh ate kami kerna Kam. Sebab Kam ngenca ngasup mbereken man kami, o Bapa, kedamen si tuhu-tuhu, ngelayasi ukur si serbut. Bereken man kami gegeh, guna kami ngasup ngangkai kebenaren katandu, i bas pendahinndu melalui kuasa Kesah Si Badia. Labo sada pe kami layak, Tuhan, tapi i bas pemerendu, i bas keleng atendu, i bas lias atendu, ipeatankenndu kami, Bapa, guna ngaloken kelayaken, e me guna ngaloken katandu. Ngerana Kam, o Tuhan, sebab kami enggo sikap guna dengkehken katandu. I bas gelar Kristus Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen ni Tuhan Yesus, marilah sibuka Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu pe-14-ken kenca Trinitas enda ntah pe Minggu Permata i bas wari enda, si enggo itentuken moderamenta e me kap i bas kitab 2 Timotius bindu 2 ayat 1 seh ku ayat 5, enda kuogeken secara tunggal man banta kerina. 2 Timotius bindu 2 ayat 1 seh ku ayat 5, bagenda nina Kata Dibata. Alu judul perikop Laskar Kristus si Tutus. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jabap, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Yesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas, la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komendanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang, adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Seh i jenda me kerna pengogen Kata Dibata i bas bahan renungenta i bas paksa enda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kai si bakal ilakoken kita ketika tangkas kal i adep-adepenta teridah bakal reh tantangen si mberat? Ya. Kai si ilakoken kita ketika sadar kita bahwa bakal reh tantangen si mberat i bas wari-wari si reh enda? Terlebih-lebih ketika sinen ku bas dirinta bahwa kepeken la cukup kapasitasku guna menghadapi tantangen si bakal reh e. Ya. Siidah galumbang si bakal reh nderpa kegeluhenta jenari sinen kira-kira ngasup nge aku ntah lang, sinen kapasitasta kepeken mbelinsa tantangen e. Adi kunen ras gegehku labo mungkin aku ngasup. Ya. Tentu si pertama terjadi e me kap lit kebiaren, lit kekhawatiren. E maka setidakna lit dua aksi i je ketika sieteh hal si bage terjadi man banta. Si pertama e me kap lari dari tantangan. Kita cenderung menyelamatkan diri, turang ras senina. Kita lari dari persoalan, adi banci kuelakken, ya, tentu sielakken. Padahal enggo deher kel e, bahkan mungkin enggo seh. Ya. Adi enggo seh, uga nari ngelakkenca, adina ndauh denga mungkin banci. Tapi adi enggo seh, terlebih ketika enggo seh, uga nari ngelakkenca. Tapi e pe melala kang kalak mencoba untuk lari dari tantangan dengan mengambil fokus yang lain di dalam hidupnya. Ya. Jenari lit reaksi si peduaken, e me kap dia menghadapi tantangan itu. Dia menghadapi tantangan itu, siap tidak siap dia menghadapi tantangan itu. Kai si ilakokenna, dia terus mau membesarkan hatinya. Ya. Dia terus mau membesarkan hatinya bahwa, ya, genduari memang aku lit i bas tantangan si berat, bahkan mungkin sebulan nari lebih berat lagi ini. Ya. Genduari tading segenari ngenca kas i bas rumah tanggaku, sada minggu nari ngenca banci kami nggeluh e penukur beras. Mungkin bulan si reh atau 2 bulan si reh lanai bo lit e. Ya. Tapi dia siap. Dia siap, dia sadari bahwa, ya, aku ada di dalam sebuah persoalan. Banyak orang ketika menghadapi tantangan, ya, maka dia tidak mau mengakui situasinya itu. Ya. La akuina bahwa ia lit i bas persoalan, melala kap kalak bage. Dia tidak mau mengakui dirinya, dia sebenarnya sedang ada di dalam kesedihan. Dia sebenarnya ada di dalam luka. Dia sebenarnya ada di dalam masalah yang besar. Banyak orang mengingkari situasinya sendiri. Ya. Tapi reaksi si peduaken enda la bage. Dia tahu, "Oh, ini situasi saya, maka dari itu apa? Oke, saya akan hadapi." Pang ia menghadapisa. Turang ras senina, si pertama. Apa yang kita lakukan ketika kita ada di dalam sebuah tantangan, ataupun juga ketika kita tahu bahwa di depan sana tantangan besar sedang menanti kita? Lalu lit elemen si peduaken e mekap, apa yang Anda lakukan ketika Anda tahu bahwa ada seseorang di dalam kehidupan Anda yang sekarang ini sedang menghadapi tantangan yang besar? Ya. Kai nge si lakuken kita ketika sieteh bahwa temanta lit i bas persoalan si mbelin? Bahkan mungkin dia ada di dalam sebuah ancaman nandangi reh persoalan si mbelin i bas kegeluhenna. Ya. Sieteh temanta, misalken sangana ia i bas situasi sakit pinakit, mungkin kita para medis, dokter, ya. Sieteh bahwa i bas kapasitas pinakit temanta, adi nen arah histori pinakitna banci jadi 2 minggu nari mungkin ia akan seperti ini, akan drop seperti ini, akan seperti ini, begitu ya. Kita sudah bisa mereka-reka akan ada sebuah gelombang yang sangat besar yang akan menerpa hidupnya. Lalu apa yang Anda lakukan ketika Anda sebagai orang luar melihat teman Anda yang sekarang sedang dalam tantangan pun juga yang mungkin hidupnya terancam akan iderpa i bas tantangan si mbelin? Apa yang akan Anda lakukan? Ya. Nah, turang ras senina, setidakna hal enda pe banci sinen i bas turi-turin 2 Timotius 2 ayat 1 seh ku ayat 5 enda. I jenda banci sinen bahwa posisina setuhuna e mekap penulis kitab 1 ras 2 Timotius enda e mekap Rasul Paulus. Posisi i bas ngantusi kerna uga kin ketika kita ngidah kerna uga sekalak si lit i bas tantangen enda ituduhken oleh Rasul Paulus. Ya. Alu kai? Alu ia mengirim surat penggembalaan nandangi Timotius. Jadi turang ras senina, ketika Rasul Paulus ngidah bahwa kepeken Timotius enda lit i bas masalah si mbelin, bahkan inenna mungkin akan lebih mbelin masalah si reh man bana e. Ternyata Paulus tidak diam. Tetapi justru dia menulis surat. Ya. Dia menulis surat, tak cukup hanya satu bagian surat, tetapi dua surat untuk Timotius. Ya, e maka lit Timotius 1 ras Timotius 2. Surat enda turang ras senina e mekap surat guna nuduhken kepedulin dari sekalak Rasul Paulus nandangi Timotius e mekap muridna. Situhuna relasi antara Paulus ras Timotius e lebih dari sekadar relasi murid dengan guru. Ya. I bas 2 Timotius 1 ikatakenna, i bas 2 Timotius 2 secara khusus ya, bagin si ibacaken kita ndai bahwa kam me anakku si kukelengi. Ya. Surat enda man Timotius anakku si kukelengi. Bahkan iulihi ka i bas ayat 1 pasal 2, "O kam, o anakku." Jadi relasi antara Paulus bage pe Timotius enda situhuna lebih dari sekadar murid dengan guru, namun Paulus sudah menganggap Timotius itu sudah seperti anaknya, anak rohanina. Ya. Erkite-kiteken Timotius ku japa pe Rasul Paulus enda menginjili, ia tetap ikut. Ya. Ia kalak si tutus erkiniteken. E maka kai si terjadi? Erkiteken idahna kapasitas Timotius si enggo anggapna anakna e cukup memadai, e maka ipercayakenna gelah Timotius e melayani, menginjili i bas kuta Epesus. Nah, turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, lit kepedulian. Sebab setuhuna adi sisadari kal, labo lit sada manusia pe si lit i bas situasi aman i bas kegeluhenna. Baik kita sebagai orang luar si ngidah kegeluhen kalak si deban, bage pe kita secara pribadi setuhuna lit i bas tantangen-tantangen, persoalen-persoalen. Si apai pe la rendo bahan, Aku ras kam, situasi kita, selagi kita nggeluh i tengah doni enda, pasti radu-radu nge kita lit i bas ancamen-ancamen. Ya, saja mungkin beda-beda jenisna ancamen e, masalah e. Ma bage. Nah, turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, mari sinen dage uga cara Rasul Paulus i bas ia nuduhken kepedulinna ketika idahna Timotius e lit i bas tantangen ntah pe ancamen si mbelin. Ya. Si pemena e mekap idahna bahwa kegeluhen si Timotius enda tuhu-tuhu bakal reh beratna, enda iturikenna setidakna lit empat tantangen si bakal ihadapi Timotius i bas ia ndahiken dahin penginjilenna i Epesus. Si pemena e mekap bahwa perpulungen e, e mekap perpulungen si lenga dewasa kal kinitekenna. E maka ia lit i bas sada kebingungen kiniteken, erkite-kiteken melala kepeken pengajaren-pengajaren palsu si sangana iajarken i bas ingan e, khususna kerna uga kin kematen ras kinikeken Yesus Kristus. Ya. Jadi, e tantangen si pemena si ibukaken, si isingetken Rasul Paulus i bas suratna enda, baik 1 Timotius bage pe 2 Timotius. Jenari fakta si peduaken kerna ancamen si iturikenna nandangi Timotius, e mekap katakenna, melala pengajar-pengajar palsu si man hadapenna, si karakterna e pelain-lain. Lit deba pengajar palsu e merawa jelmana, lit deba keras jelmana. Ya. Iturikenna, enda pengajar-pengajar palsu si harus ihadapindu. Banci saja enda pe mengancam dirindu. Ya. Si peteluken e mekap bahwa kepeken turang ras senina ituriken ka pe oleh Rasul Paulus nandangi Timotius bahwa pemerintahan Romawi ketika e pe labo banci jadi teman. Ula kal kam lupa, Timotius. La saja secara internal i bas perpulungen e harus hadapindu. Mpegegehi kiniteken perpulungen bage pe guna mengatasi kerina pengajar palsu, tapi pe kepeken kai si lit i luar dirindu, outsider, gitu ya. Di luar dari dirinya, yaitu pemerintahan pun ternyata tidak bisa jadi temannya, sebab banci saja kam e ibunuh, banci saja minimal kam e ipenjara oleh pemerintahan Romawi. Jenari turang ras senina ituriken pe i bas pasal 1 2 Timotius enda ndai ayat 15, bahwa situhuna kepeken support system sebagai sesama hamba Tuhan. I bas paksa e pe kepeken labo lit denga ialoken oleh Timotius. Tapi banci kataken sangana melemah kal support system sebagai hamba Tuhan e. Sebab ikatakenna i bas ayat 15, "Ietehndu maka kerina kalak si ringan i propinsi Asia enggo nundalken aku, ikut pe Pigelus ras Hermogenes." Enda ngatakenca bahwa enggo kepe erurakna teman Timotius guna arih-arih, guna saling pegegehi sesama penginjil, sesama hamba Tuhan. Kepeken melala kalak si mbarenda ngikutken Rasul Paulus i bas pelayanenna, erkite-kiteken tantangan ndai enggo melala salih ka kinitekenna, enggo ia nadingken Dibata, enggo nundalken aku ia nina i daerah propinsi Asia. Ya. Nah, turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Lalu apakah kemudian setelah Rasul Paulus memaparkan empat ancaman ntah pe empat tantangen enda ndai nandangi Timotius, lalu kemudian dia merasa ataupun dia kemudian menempatkan Timotius itu sebagai malaikat? Tidak. Ya. Ketika enggo iturikenna enda melala ancaman, justru dia tidak malah menempatkan Timotius itu sebagai malaikat. Namun justru dia mengingatkan Timotius bahwa kamu itu adalah manusia biasa, kamu adalah manusia yang lemah. Kai kelemahen dari Timotius si isingetken Paulus enda? Ya. Si pemena e mekap bahwa umur Timotius e nguda denga. Adi bahasa aslina e neotes. Arti kata neotes itu ada di dalam ranah umur youth, bukan lagi boy, bukan baby boy, gitu ya, bukan remaja, tetapi dia sudah youth. Artinya youth ini dari kata aslinya itu adalah bungsu, anak bungsu. I bas 1 Timotius 4 ayat 12 katakenna, "Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda." I jenda iturikenna e mekap sisi kemanusiaan yang lemah dari seorang Timotius. E me secara umur, kam e youth denga. Ya, kam e bagi anak bungsu denga. Lenga bo melala tehndu, lenga bo melala gegehndu. Mungkin kira-kira umurnya 20 tahunan begitulah ya. Kengudanna enda isinggung secara umur oleh Rasul Paulus. Artinya dia tidak langsung menempatkan, "Oh, kamu Timotius, kamu itu turun dari langit. Makanya sedemikian banyak pun tantangan ini. Kamu itu adalah Superman, kamu itu adalah Kapten Amerika." Tidak seperti itu. Justru Rasul Paulus kembali, ya, membukakan, "Hei, ini tantangan yang mengancam dirimu. Hei, ini kamu." Begitu ya. Dia tidak nyeleneh membawa Timotius ke awang-awang begitu, tidak. Dia mengajak Timotius untuk menginjak bumi, untuk mengenal kapasitasnya sendiri ketika dia harus menghadapi tantangan. Jenari isingetken Rasul Paulus pe nandangi Timotius, e mekap bahwa karakterna pe em kelemahenna. Karakter Timotius enda kepeken turang ras senina e mekap sekalak anak perana, sekalak pemuda, e me si permela. Ya, permela, mungkin ia introvert pe secara psikologi. E maka situhuna, adina si Timotius enda, ya, si Timotius enda, adi kubayangken ia kalak introvert, ia labo pet kel ngerana ku jah ku je, tapi sekalina ia merawa, enda merawa luar biasa. Terlebih terkait ras umurna si nguda denga, banci saja ia terikut, ya, secara psikologi pe, ia banci terikut arah pengajuk-pengajuk kalak si debanna. Ya, tambah ka ia persinek jelmana. Jenari si peteluken, secara fisik pe isingetken Rasul Paulus. Secara fisik isingetkenna kapasitas dari Timotius bahwa kepeken turang ras senina Timotius enda megati kal sakit. I bas 1 Timotius 5 ayat 23 nina, "Ola kam minem laus saja, tapi inem pe sitik anggur maka sikap beltekndu, sebab megati kam sakit." Ya. Artina turang ras senina ketika enggo ipaparkenna, enda kerina ancaman-ancaman lebe-lebendu, o Timotius, enda kam. Nina, kam e persakit, kam e secara umur labil denga, nguda denga kal kam. Ya, janah pe secara karakter kam e persinek, banci saja lakapndu pas i bas sinekndu e ka kam rawa. Ya, mis turikenna. Nah, lalu apakah kemudian ketika Paulus mengingatkan akan juga kelemahan dari Timotius secara capacity ndai ninta, apakah dia bertujuan untuk menjatuhkan dia, untuk membuat dia tidak optimis? Tidak. Tetapi justru turang ras senina la kepe ngadi i je cara dari Rasul Paulus nuduhken kepedulinna nandangi Timotius si lit i bas ancaman tah pe masalah ndai. E mekap kai, alu ratur ia ngerana, alu bijaksana ia ngerana nandangi Timotius. Uga kiniraturen si ibahan e. Alu manjar-anjar, tehna uga teknik ngerana man anak muda. Ya. Alu bijaksana, tehna kuga menempatken bahasa man anak si nguda. E mekap mari sinen struktur 2 Timotius 1 enda, sebab ope 2 Timotius 2 lit 2 Timotius 1, me bage. Ya. Adi secara struktur 2 Timotius 1 i jenda ikatakenna bahwa surat enda i bas aku nari Paulus si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus Yesus, aku isuruhna pembarken kegeluhen si ipadanken guna ialoken i bas persadanta ras Kristus Jesus. Surat enda man Timotius anakku si kukelengi. Dibata Bapa ras Kristus Yesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate ras kemalemen ate min man bandu. Bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus bagi nini-niningku nai. Bujur kukataken man Dibata asum kuinget kam rusur i bas pertotonku subuk suari bage pe berngi. Jadi turang ras senina, tuhu-tuhu bijaksana Rasul Paulus i bas ia nehken kerna kepedulinna nandangi Timotius enda. Si pemena e mekap teridah i bas pasal 1 enda ndai bahwa iturikenna, tuhu-tuhu kam e lit ertina i bas kegeluhenku. Ngataken bujur aku man Dibata erdandanken litna dirindu i bas kegeluhenku. Dia menunjukkan penerimaannya. Dia memberikan ruang di dalam dirinya sebagai orang tua nandangi Timotius. La ia merentah-merentah. La sitik pe bahasana e njuruken, la sitik pe bahasana e turang ras senina untuk menjatuhkan si Timotius yang masih muda itu. Tetapi justru dia katakan, "Aku bersyukur, aku merasa bangga karena aku adalah orang tuamu. Hai anakku." Ya. Dia memberikan space di dalam dirinya. Jenari kai ipujikenna kerna latar belakang keluarga dari si Timotius, bahwa, "Oh Timotius, kam me kalak si tuhu-tuhu sangap, erdandanken kam ipebelin i bas sekalak nande e mekap Enike ras pe ninindu." Ya, ras pe ninindu Lois si nandai Dibata. Sangap kal kam e, enggo kitik-kitik nari ikuasaindu kerna Kitab Suci. Ya. Dia mengenal betul akan karakter dari Timotius. La itempatkenna ia sebagai orang lain ataupun sebagai pihak yang menguasai Timotius sebagai orang yang lebih tua daripada Timotius. Jenari kai struktur si peduaken si ilakoken Paulus guna nuduhken kepedulinna nandangi si Timotius? Ikatakenna bahwa turang ras senina, e maka nina, "Ola kam mela ersaksi kerna Tuhanta. Bage pe ola kam mela kerna aku si penjaraken erkiteken Kristus. Tapi buat bagindu i bas kiniseran guna Berita Si Meriah bage ibereken Dibata man bandu gegeh guna si e." Jadi turang ras senina, ketika enggo ituduhkenna kerna penerimanna nandangi si Timotius enda, kemudian isingetkenna bahwa Dibata e ringan i bas kegeluhen si Timotius. Dia kemudian menegakkan kembali iman percaya dari si Timotius. E maka ula kam mbiar, ula kam mela ersaksi, sebab enggo ialokenndu Kristus e, nina. Janah si peteluken kai si ilakokenna, turang ras senina, i bas ia mpeseh kata e, pergegeh e nandangi si Timotius. Enca enggo itegakkenna kembali keyakinan dari si Timotius bahwa Allah itu bersama dengan dia. Kemudian Rasul Paulus mengatakan bahwa, "Aku pe kap bage." Ya. Dia menyaksikan akan dirinya sendiri i bas ayat 11 pasal 1, "Aku enggo iangkat Dibata jadi rasul dingen guru guna pembarken Berita Si Meriah. Janah erkiteken si e maka aku ngenanami kiniseran-kiniseran, tapi tetap aku tek, sebab kutandai nge ise penalemenku, janah tek aku la ngasup, janah tek aku ia ngasup engkawali aku ras si iendeskenna man bangku seh ku wari pendungi e." Ya. Jadi dia tidak menggurui seolah-olah dialah yang paling dewasa, dia yang paling tahu. Tetapi justru dikatakan, "Kamu juga punya iman itu. Di dalam dirimu juga bekerja Allah itu, Allah melekat di dalam dirimu, sama seperti aku." E maka persaksikenna kerna pengalamenna ras Dibata. Nah, turang ras senina, i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, kepeken lit cara, la sembarangen ketika kita ngidah kalak lit i bas kiniseran, guna kita nuduhken bahwa kita itu mengasihi dia, kita peduli kepada dia. Ya. E maka turang ras senina, situhuna struktur i bas kitab 2 Timotius 2 enda la jauh beda. Sebab enda situhuna terusen dari pasal 1. E maka i bas ayat 1 pasal 2 lit i je kata, "Tapi kam, o anakku, lias ate Dibata lah mpegegehi kam." Kembali, ya, kembali dia meneguhkan, mengingatkan kepada Timotius bahwa anugerah Tuhan, lias ate Dibata, eng situhuna modalta. Eng situhuna modalku sebagai bapandu, sebagai temanndu, sebagai sahabatndu. Amin pe aku lit i bas penjara genduari enda. Sebab surat ini ditulis ketika Paulus sebenarnya sedang ada di dalam penjara kembali. Ia pe lit i bas sada tantangan ternyata. Ya. Lias ate Dibata, bahkan i bas pasal 1 pe kerna lias ate Dibata si enggo ibereken e, enggo isingetken Rasul Paulus man Timotius. E maka kai turang ras senina ikatakenna, erdandanken lias ate Dibata e, e nge situhuna energi si mpengasup kita, e me kap energi Dibata. Lias ate Dibata ntah pe kasih karunia itu merupakan, turang ras senina, watak kekristenan yang paling luhur, yang menjadi dasar yang paling besar i bas berdirina iman kekristenan i doni enda. Bahwa tuhu-tuhu kai si lit i bas kita enda, e me kap keselamatan si ibereken Dibata nandangi kita i bas mendahin Kristus Yesus, e tuhu-tuhu pemere. E tuhu-tuhu anugerah si ibereken Dibata tanpa Dia menunggu kita memberikan sesuatu kepada-Nya, tanpa aksi kita begitu dia, ya, tanpa perbuatan kita. Kasih karunia itu, anugerah itu, itu adalah pemberian cuma-cuma, pemberian gratis yang diberikan oleh Allah kepada kita manusia. Bukan karena perbuatan kita. Bahkan kasih karunia itu justru diberikan Allah kepada kita di dalam ketidaklayakan kita. E maka turang ras senina, sangat menarik sekali bahwa Rasul Paulus la meneken sisi kemanusiaan dari Timotius yang lemah itu. Ya. Bahwa kam e nguda denga, kam labil denga, kam e persakit, kam e persine. Sebab apa? Dia katakan bahwa kasih karunia melingkupi itu semua. I bas kasih karunia, i bas lias ate Dibata, enggo ialoken kerina kelemahenndu e i bas gegeh Dibata, i bas Yesus Kristus. Ya. Jadi turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, eng situhuna. E maka ikatakenna i bas ayat 3, itegaskenna masuk ku bas tema wari enda, "Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseranjadi laskar Kristus Yesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komandanna." Artina i jenda bahwa kepeken, kenca enggo isingetken Rasul Paulus bahwa, "Oke, kamu memang lemah, tapi kasih karunia Allah telah menerimamu dan telah memampukanmu. Maka dari itu, sebagai laskar Kristus, kamu harus bisa tetap berbesar hati dan mempersiapkan diri guna pe ngenanami kiniseran sebagai resiko dari penggenapanmu terhadap panggilan ilahi." Ya. Jadi, i jenda ibabai Rasul Paulus supaya betul-betul Timotius ini sadar sebagai orang yang melakukan panggilan terhadap Allah yang menyelamatkan dia itu, ada resiko yang menanti dia di depan sana. Maka dari itu, kenakanlah sebuah semangat, ya, sebuah semangat spiritual Kristiani yang luar biasa, yaitu setiap orang yang menerima keselamatan, maka dia telah diubahkan menjadi manusia baru yang oleh Rasul Paulus dia mempergunakan kata simbolik, yaitu laskar. Ya. Manusia baru itu adalah gambaran laskar yang dimaksud oleh Rasul Paulus. Engkau adalah laskar Kristus, tentara-tentara Kristus, yang harusnya tidak lagi memperdulikan kerina, ya, tetek bengek kegeluhen enda, ya. Adi kugargari ndai nina, i bas kata ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Yesus si tutus, sekalak laskar si sangana ertugas la icampurina urusenna. Ya. Kata la icampurina urusen kegeluhen si deban, ya. La icampurina urusen kegeluhen si deban, i jenda kepeken turang ras senina, kalak si la ngukuri kerna apakah dia akan hidup atau dia mati, apakah dia akan mendapat harta atau tidak, ya, apakah itu menguntungkan dirinya secara materi atau tidak. Ya. La dirina iukurina kerna keuntungan pribadina, enda maksudnya. Dia tidak terkecoh oleh banyaknya, ya, keribetan-keribetan dunia ini. Begitulah kira-kira kalau pakai bahasa anak muda sekarang kan begitu, ya. Tetapi dia tetap fokus kepada misinya, fokus kepada tujuannya. Maka dari itu dia siap, walaupun mungkin dia akan kehilangan nyawa oleh karena itu. Dia menyamakan karena semangat atau spirit laskar itu seperti orang yang bertanding. Orang yang bertanding, labo mungkin kalak si sangana lit i bas pertandingan olahraga, ia banci jadi pemenang adina la kin patuh ia alu peraturan-peraturan si lit i je. Artinya apa di situ sebenarnya? Rasul Paulus ingin menegaskan kembali kepada Timotius bahwa dia harus tetap bisa melihat resiko yang besar itu. Namun satu-satunya cara yang bisa dia lakukan untuk menghadapi resiko itu adalah terus dan terus melakukan undang-undang Tuhan atau firman Allah. Nah, turang ras senina, enda pe situhuna lit i bas bahan ogenta si enggo iogeken ndai i bas Mazmur 119 ayat 9 seh 16. Bahwa i jenda ikatakenna, dengan apakah seorang muda akan njagai kegeluhenna gelah ola ia erpandangen, alu ia ngelakoken kata Dibata. Berkali-kali, bahkan mulai i bas pasal 1 nari, maksud kami ayat 1 nari pasal 119, ituduhken i je bahwa kalak si ngaloken lias ate Dibata e, e me kalak si tetap alu ermeriah ukur ngelakoken undang-undang Dibata. I bas ayat 16 pasal 119 ikatakenna, "Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken." Berkali-kali, undang-undang, dalanken undang-undang, undang-undang, begitu terus. Artinya, turang ras senina, situhuna kebajikan dari seorang laskar Kristus itu hanya bisa tercapai ketika seseorang betul-betul melakukan firman Tuhan dengan taat. Adi lang, nonsens. Tidak ada laskar Kristus. Tak benar ada laskar Kristus tanpa ketaatan kepada firman Tuhan. Nah, jadi turang ras senina, kai antusenna man banta rikutken ras semangat i bas minggu enda, e me guna ikut pe mensyukuri ulang tahun Permata si pe-72 tahunken i bas tanggal 12 September enda i GBKP, gereja si ikelengi kita enda. Ya. Si pemena e me kap adi aku erbahanca dua saja situhuna pesan si banci ipetik kita i bas paksa enda. Si pemena e me kap bahwa dasar kerina kegeluhenta sebagai kalak si tek, mari kita sadari bahwa kita itu ada di dalam kehidupan i bas lingkup lias ate Dibata. Kegeluhenta enda tuhu-tuhu idemi alu lias ate Dibata. E maka turang ras senina, jangan pernah mengingkari kelemahan kita, tetapi mari memandang dan menghadapi kelemahan kita itu berdasarkan lias ate Dibata. I bas lias ate Dibata mari sialoken kelemahenta e. Mari kita sadari bahwa situhuna i bas kelemahenta e, kita ikelengi Dibata alu la erpilihen. Ya. Alu tanpa syarat juga. E maka ola lit ise pe si ngaku sebagai laskar Kristus, kalau dia masih belum bisa menerima dirinya, belum bisa menerima kekurangan fisiknya yang dia rasa itu kurang mungkin, ya, padahal di hadapan Tuhan itu bukan kurang, tetapi itu anugerah. Ya. Kalak si mungkin la banci ngaloken dirina oleh karena dia merasa kurang ini dan kurang itu. Mari kita memandang itu semua melalui kacamata anugerah yang sudah kita beri, yang sudah kita terima daripada Allah. E maka turang ras senina, i bas dasar e, e me kap lias ate Dibata e, kita imampuken untuk ngelakoken dua hal. Ya, e me i bas sharing life. Kai sharing life? Sharing is caring, nina kin i bas jaman genduari me bage. Saling berbagi, kehidupan yang saling berbagi. Kai e, si permena e me kap kita saling berbagi alu saling mengingatkan untuk bisa saling menguatkan. Mari kita saling mengingatkan. Marilah kita si sama-sama lit i bas masalah ras ancamen enda, aku ras kam, pertua diaken ras sesama pertua diaken, pertua diaken ras perpulungen, anak ras orang tua, pendeta ras sesama pendeta, kerina kita. Mari kita saling mengingatkan untuk bisa saling menguatkan bali arah si Rasul Paulus ras Timotius enda. Padahal Rasul Paulus pe lit nge i bas penjara, i bas paksa e. Dia tidak bebas dari masalah kok ketika dia menulis surat ini. Ya. Kita saling mengingatkan dan menguatkan, caranya seperti apa? Ya. Caranya adalah mari kita lihat dulu siapa yang mau kita ingatkan itu. Adi orang tua kin ia pake cara bijaksana, bagi kai ndai si ilakoken oleh Rasul Paulus guna mengingatkan Timotius. Adi nguda denga ia uga kin ngerana man anak si nguda, man anakta permata, kita sebagai orang tua, gelah tuhu-tuhu igejapkenna bahwa, oh, ternyata orang tuaku enda, nandeku enda, bapaku enda, kepeken dia bukan atasanku, dia bukan bosku, tetapi dia adalah temanku. E maka ula kita lit i bas sada kebiasaan memandang hubungan antara orang tua ras anak itu dalam kacamata hierarki gerontarki. Hierarki gerontarki itu adalah hubungan antara tuan dan hamba. Ya, tuan dan hamba. Orang tua itu karena dia adalah orang tua, maka dia menjadi tuan, dan anak-anak karena dia adalah anak, maka dia akan selalu menjadi hamba. Maka seringkali ketika kita memahami relasi kita dengan anak seperti itu, yang ada kita menempatkan diri kita sebagai orang tua penguasa, bahkan cenderung menindas anak. Kai nina orang tua eng si mejilena, ya, e maka ikutkenlah. Memang betul. Ya, saya tidak menolak bahkan kai nina orang tua e si mejilena, maka ikutkenlah, betul. Tetapi terkadang turang ras senina caranta guna memasukkan pengajaren e la payo rikut nge ras perkembangan psikologi ras umur dari anakta e. E maka perlu kita mengubah mindset kita. Memang aku orang tua, tetapi aku juga harus bisa menempatkan diri sebagai anak terhadap mereka. Supaya dia merasakan kita memberi tempat untuk dirinya. Bage pe kita sebagai gereja secara institusi, adi kupergermetken, sitik kal kukritik i bas gereja-gereja enda, khususna i GBKP ya. Lit sada kecenderungan bagenda, kita menganggap sepele terhadap anak permata enda. E maka biasana si paling rusur si bereken bagin nandangi ia e mekap, ya, ngidangi nakan, ya, ngelai nakan ketika Natal, ma bage, jadi tukang parkir, ya, atau mungkin, ya, hanya masalah teknis saja. I bas kegeluhen gereja sebagai komunitas, jarang sekali kita mau melibatkan permata itu secara substansi. Atau bahkan mungkin lit piga-piga gereja, i bas pembagian anggaran pe untuk kategorial Permata, Moria, Mamre, la seri banna persenenna. Kitik nca banna untuk anggaran Permata, si pebue mekap kai ku KKR, ku Mamre, ku Moria. Artina, turang ras senina, kita pe sebagai institusi, i bas runggunta, kita pun sebenarnya bagi orang tua gerontarki ndai, menganggap remeh, menganggap sepele, tidak melibatkan mereka. Sebab apa? Kita lit i bas sada label, nguda denga ia, lenga melala tehna, lenga kai pe angkana anak Permata, la pada lebe suruh. Lenga kai pe angkana. Ya, bagi. Nah, turang ras senina i bas gelar Tuhan, katawari nge enda Permata merasa bahwa keberadaan mereka betul diakui. Ya, mereka sering merasa seperti dianaktirikan mungkin. Mungkin. Tetapi semoga tidak semua gereja, di gereja kita seperti itu. Mudah-mudahan mah gerejanta la bage. Bahwa peran Permata betul-betul secara substansi kita libatkan semuanya. Ya. Nah, turang ras senina, si peduaken e mekap saling menjaga untuk tetap melakukan. Mari kita saling menjaga untuk tetap melakukan, untuk tetap melakukan aksi, tetap fokus kepada misi bersama itu. Kita saling menjaga. E maka labo terjengerana. Ya, labo terjeng ngerana, tetapi kita juga harus menjaga. Menjaga dalam artian labo jadi satpam, tetapi kita terus memantau bagaimana perkembangan temanku ini, uga perkembangan anakku enda. Sipantau, alu tetap kita fokus ku bas misi. Gelah ia pe ngasup. Bali arah situasi COVID enda setuhuna turang senina ya. Uga kita iharusken memakai masker, tetap mencuci tangan, menjaga jarak, itu merupakan salah satu aplikasi dari sharing life yang kedua, yaitu saling menjaga untuk melakukan, untuk tetap bisa melakukan. Kita saling menjaga. Jangan sampai saya ini pembawa masalah, pembawa virus untuk orang lain, sehingga itu mengancam akan nyawa orang lain. Begitu juga bahwa dia menjaga dirinya untuk saya, saya menjaga diri saya untuk dirinya. Ya. Supaya apa? Kita tetap fokus i bas kita ngelakoken misi enda. Bali ras Paulus ndai kataken, "Aku pe bage." Ya, aku pe bage enggo kualoken lias ate Dibata e. Saling menjaga dan saling mengingatkan di sana untuk tetap melakukan aksi itu. E maka turang ras senina, ula kita sebagai orang tua, ya, merasa bahwa, "Ih, anakku enda enggo me enda ngawan. E maka lanai bo perlu kuajarken." Kai nari kin kata man ajarenken adi enggo me ia ngawan, Pendeta? Melala bagi orang tua ngerana man bangku, ya. "E maka lanai bo kuajarken, enggo ia ngawan, enggo mangkana ateku," nina. Melala orang tua dungna cuek. Lanai ia ngerana kai pe, ngajarken kai pe man anakna. Lanai ijagaina anakna, enggo ipelepasna bage saja. Padahal sebenarnya, mau umur sedewasa apapun manusia itu masih rentan. I bas kekuatenta kang suna lit kelemahenta. Mengetndu Raja Salomo, ya, kurang hebat kai ia secara kebijaksanaan, ma bage. Tapi lit tetap kelemahenna seh maka ia ndabuh. Ya, seh maka hancur kerajaan Israel. Nah, turang ras senina, artina adi antusenna enda sikaitken ras HUT Permata, marilah silibatken Permata enda i bas kerina ranah kegeluhen komunitas kita sebagai gereja. Kita bertanya kepada dia. Kadang-kadang kita pun nggak tanya kepada Permata itu, apa yang bisa mereka lakukan? Atau bahkan mungkin kita memberitahu mereka, "Begini yang harus kalian lakukan." La siarak-arak pe. Ya, kadang-kadang situgasken dahin, tapi la siarak-arak pe ia. Ya, kadang sisungkun pe lang, sibahani saja. Melala bage, piah dungna lit konflik, la beres pe bana e maka pagi olana ia. La kap bage. Jadi, rikutken ras tema wari enda nina turang ras senina, jadilah ras kal Kristus si tutus. E maka bahwa kai ula ngadi ngelakoken sharing life. Baik kita sebagai orang tua, baik Permata, baik anak-anak, kerina kita enda isebut sebagai laskar Kristus. Kerina kita harus tutus. Laskar Kristus e, baik secara personal, bage pe secara komunitas, akan menjadi laskar yang sejati hanya ketika ras-ras ia tetap konsisten ngelakoken ketaaten nandangi pedah Dibata. Janah ngelakoken sharing life enda merupaken sada cara kita untuk ngelakoken pedah Dibata. E maka selamat ulang tahun man Permata, tetap maju jadi generasi penerus perkembangan gereja GBKP khususna, jadilah garam dan terang dunia, memberi, ya, kenyamanan, memberi dampak yang positif kepada dunia ini. Oleh karena kai? Bagi ndai kata Rasul Paulus, sebab lias ate Dibata enggo ringan i bas kegeluhenndu. E maka kai pe kam la kurang, bahkan i bas kelemahenndu sekali pe. Dibata si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur i bas katandu si enggo aloken kami, o Bapa, i bas paksa enda. Pasu-pasu katandu e, uga setuhuna kami i bas melala konteks kegeluhen kami, ilupaken kami kerna tanggung jawab kami sebagai laskar Kristus. Megati bahwa Tuhan, kelemahen kami mambai kami lanai fokus ku bas tugas panggilan kami guna bermisi nandangi doni enda, mereken dampak man doni enda. Bahkan Tuhan, kami semakin la berdaya untuk ngelakuken misi e. E maka ketika Tuhan kami merasa sendiri, la kami itegur, la kami iarak-arak Tuhan, la lit kepedulin kalak si deban guna kami ras kiniseran kami. E maka ajari kami arah katandu enda Tuhan, gelahna tuhu-tuhu kami sebagai pribadi-pribadi mampu menempatkan diri kami sebagai kalak si nggeluh i bas lias ate Dibata, seh maka kami banci saling peduli, saling menegur, saling menguatkan, janah Tuhan saling melakukan misi e i bas lias ateNdu e. Bujur Tuhan, pegegehi kami kerina, baik sebagai komunitas gereja, khususna i GBKP, bage pe secara personal, anakNdu si enggo ilebuhndu Tuhan, gelah kami enda tetap ngasup ndalanken bagi si ngena ateNdu. Bujur Bapa, enda me kami ras pertoton kami, i bas gelar Kristus Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus, genduari marilah siakuken pengakun kinitekenta i adep-adepen Dibata, mari dage radu ras kerina kita tedis. Mari siakuken pengakun kinitekenta enda ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta. Si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen. Tergelar si Maria si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, alu palas Kata Dibata si nibuat i bas Masmur 16 ayat 5 seh 6 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si persembahken man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." Turang ras senina, iherta ngendesken persembahen, mari dage ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 385 ayat si pemena. Mari ras kita ersada i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat, ras kita ertoto, ertoto kita. Enda me persembahen pengataken bujur kami, o Tuhan, si ipeseh kami man bandu, pasu-pasu persembahen kami enda, gelahna banci ipake, o Tuhan, guna pelayanenNdu, khususna i bas ingan enda pe. Kerina si lit si tading i bas kami, Tuhan, endesken kami man bandu, Bapa. Pasu-pasu kerina pendahin kami, Tuhan, bereken man kami kepentaren, bage pe, o Tuhan, ketekunen, guna kami tetap setia ndalanken kerina pendahin kami si pelain-lain si iberekenNdu man kami e, Tuhan. Ipersembahken kami e, Bapa, sebagai bagian i bas bukti pelayanen kami man bandu, tandana keleng ate kami nandangi Kam. Bapa si ni Surga, iberekenNdu pe man kami rejeki si cukup, Tuhan, guna kami mampu pe, o Tuhan, geluhken kegeluhen kami i tengah doni enda alu kecukupen, e me kap i bas lias ateNdu e. O Tuhan, pasu-pasu pe kerina ngawan ni perpulungen si lit i bas gereja enda secara khusus, bage pe kerina kalak si tek si lit i doni enda. Pegegehindu kami kerina i bas pendahin kuasa KesahNdu, guna tetap ngarak-ngarak kami, Tuhan, guna tetap ngajarken kami, Bapa, kerna kuga kin kami sebagai laskar Kristus, harus tetap kami, Tuhan, setia ndalanken kerna undang-undang Tuhan. Aminna pe isadari kami melala tuhu resiko si banci merugiken kami, Tuhan, atau bahkan menyakiti kami, Bapa, sebagai manusia si lemah i tengah doni enda. La kami gentar, Tuhan, tapi kami tetap megenggeng, sebab tek kami, percaya kami, uga gia belinna galumbang kegeluhen tengah doni enda, enggo leben keselamaten e iberekenNdu man kami. E maka megegeh kami, Tuhan, kami la menyerah i bas situasi kegeluhen kami, termasuk pe i bas situasi pandemi corona enda si melanda dunia i bas paksa enda. Tuhu melala kegelisahen, Tuhan, si nderpa kegeluhen kami i bas paksa enda, atau bahkan mungkin lit piga-piga si enggo putus asa. Tapi mindo kami, Tuhan, gelahna tetap tanNdu si mulia e tetap ngerangkul kami, Tuhan. Kami sebagai manusia si lemah, ieteh kami kelemahen kami banci mabai kami ndauh ras Kam. Tapi justru i bas kelemahen kami e tuduhkenNdu bahwa Kam Dibata si la terbatas, Kam Dibata si erdahin guna tetap merangkul kami. E maka Tuhan, ajari kami, gelah i bas masa-masa kami i rumah, bahkan i bas masa-masa kami kesulitan, Tuhan, untuk tetap makeken protokol kesehatan, bahkan i bas kegeluhen kami sehari-hari enda, Tuhan, kami tetap ndalankenca alu pengataken bujur man Dibata. Sebab litna pe cara-cara e, e mekap anugerah Dibata si ituduhkenNdu man kami, bahwa lit cara guna banci menjaga diri kami. Enda me caraNdu untuk menjaga diri kami. E maka Tuhan, ajari kami gelah kami tertib, gelah kami disiplin, gelah kami konsisten. Sebab alu kami njaga diri kami, setuhuna kami sangana menjaga teman kami. Alu kami menjaga teman kami, e artina kami harus menjaga diri kami. Gelah Tuhan, kami tetap banci nuduhken sada spirit sharing life, erdandanken lias ateNdu enggo aloken kami bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. E maka Tuhan, mindo kal kami, pegegehi kami kerina. Mungkin secara ekonomi, Tuhan, melala enggo kesusahan si aloken kami. Atau bahkan mungkin lit piga-piga kami, Tuhan, bahkan nterem pe, Bapa, kami, Bapa, si terjangkit kerna virus enda. O Tuhan, mungkin, Tuhan, melala kesesalen-kesesalen i bas pusuh kami, menyesali keadaan kami. Tapi Bapa, i bas paksa enda, Tuhan, mindo kal kami, temanindu kami, pegegehi kami. Gelahna, Tuhan, bagi Timotius ndai, la ia menyerah, tapi, Tuhan, tetap lit pengharapenna, janah la ia ngadih erdahin guna pembarken kerna kataNdu e. Bapa si ni Surga, mungkin pe melala kami si lit i bas dukacita, kesedihan si mendalam, erdandanken kami, itadingken keluarga kami akibat dari pinakit virus enda. Tuhan, kami tetap erpengendes man bandu. Tek kami, Bapa, kerina tantangan si reh i bas kegeluhen kami e, Tuhan, enggo leben ialokenndu, janah labo lit sada pe tantangan i bas kegeluhen kami si la ngasup kami guna menghadapisa. E maka i bas kerina kesedihen kami, dukacita kami, erpengendes kami man bandu. I bas kesirangen kami ras keluarga kami, Tuhan, tek kami maka i je pe Kam tetap jadi Raja, Kam jadi Bapa si tetap ngerangkul kami. Bapa si ni Surga, ajari pe kami, Tuhan, gelahna kami sebagai komunitas, sebagai anak-anakNdu si enggo ipelimbaruiNdu, untuk tetap kami saling pegegehi sada ras si debanna. La kami la peduli, Tuhan, la kami cuek, Bapa, la kami hanya menyelamatkan diri kami. Tapi ketika teh kami lit teman kami lit i bas kesedihan, kami pe banci muat bagin guna menghiburken ia. Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe kami kerina i bas kerina usaha kami guna bersekutu ras Dibata. Memang kami kesulitan, Tuhan, bersekutu secara virtual, tetapi tek kami i bas cara si bagenda pe Tuhan tetap hadir guna melawat kami pribadi lepas pribadi. E maka, Tuhan, tetaplah kami bertumbuh i bas spiritualitas kami, i bas iman kami, i bas pengarapen kami ras Kristus Yesus. Bahwa i ja pe kami ringan i bas paksa enda ketika kami bersekutu ras Tuhan, khususna pe i bas peribadahen enda, kami ersada. I bas kuasa KesahNdu, kami megegeh erdandanken kataNdu pe enggo aloken kami. Pasu-pasu pe, Tuhan, kerina runggun enda, khususna pe kerina pengurus-pengurus i bas runggun, pendeta runggun, BPMR, pertua diaken, kerina pengurus kategorial, Tuhan, ras mungkin lit pengurus si debanna. Tuhan, bahan gelah tetap megegeh ersada arih, Tuhan, tetap sepengodak sepengole ngelakoken kerina dahin pelayanan e alu setia. Bujur Bapa, janah pe secara khusus ertoto kami erdandanken ibegi kami berita bahwa pendeta pensiunen kami, o Tuhan, e me kap Pendeta S. Sinupayung, enggo leben ia ngadap man bandu i bas wari Jumat si lewat. O Tuhan, pasu-pasu keluarga si itadingken, gelahna pe banci tetap ia terhibur erdandanken kuasa KesahNdu si Badia ringan i bas ia. O Bapa si ni Surga, kerina kecibal kegeluhen kami, Tuhan, endesken kami nandangi Kam, o Tuhan. Janah pe i bas dungna kami ngelakoken kebaktin enda, Bapa, Kamlah tetap, Tuhan, mimpin kami, alu kami tetap ngasup erdalan i bas dalan si payo, dalan si ituduhkenNdu. Bujur Bapa, enda me kami ras pertoton kami, i bas gelar Kristus Yesus reh kami ngadap man bandu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari siujungi kebaktinta enda radu ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata i bas responsoria. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanna ndahiken dahin si mehuli, kuga dage ninta? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata, uga dage ninta? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jemba la ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita nomor 255 ayat 1 ras si peempatken. Perpulungen ni Tuhan, marilah dage ertoto kita bagi pertoton si enggo niajarken Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sada enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percobaan, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketlah ku bas kegeluhenndu, janah jadilah usihenku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari situtup ibadahta i bas minggu enda ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami, Kam si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur kataken kami Tuhan, enggo ndai ibegiken kami kataNdu i bas wari sendah. Bapa, Kamlah si ngajari kami, gelah kami ngasup makekensa kataNdu si peseh pendeta kami i bas wari sendah. Kam si masu-masusa pandita kami, Tuhan, sada jabu. Kam si mberesa kiniteken si paguh, bage pe rejeki rikutken kesehaten. Bage pe Bapa, ertoto kami karena pertua kami, liturgis kami. Enda pe Kam tetap si masu-masusa, Tuhan. Kam si mberesa kiniteken si paguh rikutken rejeki, bage pe tetap masu-masu sada jabu pertua kami enda. Bage pe man kami kerina perangkat acara, Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, gelah tetap terpuji ras termulia gelarNdu saja. Enti nari tadingken kami rumahNdu enda Bapa, Kamlah si ngarak-ngarak kami gelah seh i bas ingan kami i bas mejuah-juah. Enda me toto kami, alokenndulah Bapa, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus, Juru Selamat kami manusia. Amin.